Bon dia, bon dia. Kel-li é Jay Pires y nu sta li di novu na más un notísia tristi. Notísia es ki é di morti di un kriansa di apenas 10 anus di vida. Se nomi é Josiane. El, ses pais é kabuverdianu, el é di Picos, São Salvador do Mundo. Na anu di 2023, es viaja pa Portugal, Madera. Na verdadi, Madera é ilha ki ta pertense a Portugal. A es la, nu ten es notísia di ma mininu tra se vida. Un mininu ku 10 anu di idadi tra se vida. Abo ta fika ta pensa, Man, kuzé ki ta faze un mininu di 10 anus di idadi tra se vida? Ki prova ki nu ten ma un mininu di 10 anu tra se vida? Kazu nu tiver algun prova ma mininu di 10 anu tra se vida, pamodi ki un mininu di 10 anu tra se vida? Ba djobe kauz, ba djobe motivus ki sta pur tras di tudu isu. Tudu isu sta sob investigason, é klaru ki talvez en brevi nu ta ben ten informason, até pamodi é ka pulisia kabuverdianu ki sta ta investiga, é ka é fora Kabu Verdi. Má, au mesmu ténpu, mi N ta fla si, é sô más un stória di prétu ki talvês ta ta sukundidu en brévi la mé. É ka ten un interesi, é é ka un é ka un filha branka purtugeza ki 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 tra se vida. Nton, investigasons ta ben ten más demora talvês. Tomara ki tudu da sértu, ami sinseramenti. Ultimamenti N sta konxedu komu un algen ki ka ten speransa na na alguns kuzas ki ta kontise na mundu. Infilismenti kela. Es minina a 10 anu di idadi. Bon, izisti níveis di depreson na kriansa ki pode leva-l a a a komete kel atu la. Izisti Na pasadu, prinsipalmenti, izistia jogus undi ki pesoas ta dizafiaba algen a faze tal kuza i tal kuza i tal kuza i tal kuza. Pur izénplu, nu da izénplu di Baleia Azul, izistia kel jogu la. Izisti ainda grupus na Discord undi ki prinsipalmenti kriansas entri 10 a 14 anu ta faze brinkaderas I es ta faze kunpanheru dizafius stúpidu, nu ka sabe. N ta kridita piamenti ma ma talvês kel kriansa ka tevi asesu a kel mundu la, a kel kuza la, i ta resta sô kel kuza. Ei, modi ki isu kontise? Si bu ten más informason, dexa-m sabe li, nu ta ben faze un vídiu más a fundu ta fala disu, ok? Nu ta fika pa li.